Arya keng ang ho kahino chotke kacalyahin paphipe. Torte lang sorong long piniar nianta mi lang to warla penda kapre kacing thurasai long dundelang. Kiruni police station angka alo itu VDP aciklu ajon bang meeting kami. Arya keng ang ho anu kahino chotke kapurhile ninghang do pulote mate thek unpu kepaklang pondak non hedjong kepaklang pon laki ESL sialong ki undun tunpreng higher secondary along pen kachali dun bhabilar sharma lapente apai joymuti devia supi basanti devia langli tum kepaklang pon daglo alangli Arya keng angho ade lam kaning je anta athe chonche bonsitame alangli satlang ki undun apot gurkha tet amastor tum pen ahemalong an dam pen puhu pen archudam lapente nokot surikre sirap haroi sian atangka maha rabdun Bangso kerap along Gojendra Thapa Gopal Bhetta Rai Loknath Silpali Rina Thapa Rudra Purel Kiruni pen berta pangdak pon Ren Singh Teron News 24 Karbi Anglong Fuluni constituency angkang tarabasa pen kilometer trok sose kahelo torte langso arong along 1970 ningkan pen drong sengtet api pinyanyanta mesen lang towar me hai hoi nonanta longdun delang Pinpur ponme ASDC kacaria hut pator phangcho ihum aring PC pinyanyanta lasoring si jun bomlang pusi hadak rong saratum Dimapur inti ningjepon Nangli ke Ladakh kupi harong lo ni ho Nili ke torte langsu siming tiaro. aga nale gamra lo gedi Nili siming ti gangbura supu. la nali tum arong ningkan ko alo kachu seng tang non peneng pen ko alo arta Nili tum arong peneng pen an kelang 1970 ningkan pen no an. La ano non ke pleng tang arta ke nang li tum si chini lo. 1970 La pen ke nang li tum sini no arta bang ke arong kwan ade kini arta duma bima bang ke. acha non nali tum arong ni tum na humri pen banglo thelong lo council long ke sarkar na chilar bom lo bang bom dang bom lo la sin non bang ke BJP non chari lo tante dak nali tum don ko andolo da hoy ne Nili nang thanda gi dak nili tumarong ke isi rong tu somat donak ke donor cap ke nali tum polling station bang ke udhor jan acha la dak EM ba MEC dak local MEC dorsing rohang sami alang li sami dak na humri phan bang igloma la ka keng tak pen thana chi jor hai hil acha nali tum la jitu election vote kerek amai hot alang li tum ba honali tum kopilane towan melang nangji plus of proposal nal tum pidun igloma laso apor jong si nili phanang hang lo pulu pulu te hala tum kang hu ka chi dip lo lam nili thebak ningje lo pote nili si ireng su yan bak anke la nali tum non la sarkar non BJP sarkar lo didi BJP sarkar pe nali tum han ko pine avar sai pine job card pelone son bena kapre pre scheme do silahai nali tum han dak na pali igloma ai scheme ke hok job kar scheme do sitame ana ningkan pane labange itu bhai pilo mane kosone ko puni labang ni chini ni hemso glo mala IY hem PNGY hem avela abelang Mana nang lelang. lelang Rang lo. atau apply dun elo hedi apply do hello mane alang tumbang si mane alang to chamcha tumang si ladak mane kopilo manak tu hem longpu lasi ning che parong chon khut alang tu wang si dak hem ki pupuke la tu pupi acha la nai tula lang giju na fan pine ring avar sena pilo manon ke Abe. tang congress ho ta non BJP ho ave ave di ave tar mane ring a scheme ave kali non nal tum ko nalang sijun bom lo non nili tum ke lang roi pukhri la si na Hini do. hala ring isi do di Hini do. lai si apa ake kitchen bang ke ko lo bang lo ne la la dun La lon pen. la so ring ke kuma sarkar ho sena pilo Ala SCC adin pator phangcho sohut EM ha. La so dhulo so ring na tiga. nona ta tula sijun bom lo hedi La la.
ta non ke dam tang la congress sarkar pen bjp sarkar ke non anta la hai ki pia velang di ta hem so hen pi lo kapel ka hem so ke nak pipi ko ka khanu tap tap ko na mana pi ko lo thek lo ma ante na tum dak pen tarabasan kon hilo lang hata pen kon 6 kilometer 6 kilometer dolang di News Desk Report, Mr. Defoe Caribbean Long. Pinada porpai ke bapor malom pen khiruni thana long VDP atu mache klojon banga somsi. Pinile thota mai pedopot. Bangsa mai long mai chali ponake Ramesh Prasad Chaurasia lapene chopa aluhi lage VDP District Committee President Bhuleshwar Inghi lapen khiruni thana osi lapente bang solong kacetong dun katok we bang sarikuri truck VDP atum cetong dun bang somai long kaceng wai pon lake ke non ke bang bom MP kala khang hut kacarbo mating samjin pen ke patun jia phan cingbai cingsai pedopol khiruni pen berta pangda pon rensing teron News 24 Caribbean Long. Chinthong MSC kaparlo Chinthong Lamps patir PC chiring koi suse tharmit ke pon asai dek non ke bangi 2020 aningkan Chinthong Lamps a member do ana phanta a chingiron ponji pusi Chinthong Lamps secretary Dorsing Hanse pen ninje pon lapente maipu longsing kro ta bangso alam chak chipi pon lapen maipu longsing kro pangdang pon Caribbean Autonomous Council Lamps aphan tharmit ke abar sai kipi theka por Pradip Rong PM Raju Tuso Tuliram Ronghang Caribbean Autonomous Council CM aphan kurwang thu Papa Jerpon Chinthong pan berta pangdak pon Himari Rongphar News 24 Caribbean Long.